Ñanderu ñanemboapyka ko yvýpy, juruakuéry ohenóigui América iárupi jaiko hag̃ua, pero ñande jaikoe'íva. Ñande jurua og̃uahẽ mbove, ñande nañanemboriahúi, jareko heta mba'e ndoatái ñandevýpe jurua ou mbove. Jurua ou rire katu oñepyrũma ndajaiko porãvéima. Heta oĩ va'ekue ñandevýpe ka'aguýre, ndoatái ñandevýpe ja'u va'erã'i, yva'a, mba'ereirei'i, cho'o'i aramigua, pira aramigua ndoatái va'ekue ñandevýpe, ag̃y katu aramive'ỹma. Juruakuéry oúmavy ñande jaiko hag̃ua'i Ñanderu omoĩ va'ekue, ha'ekuértema oipe'apa ñandegui. Ñande mba'e'ỹramo rive ñande rerekose vy'áramo. Juruakuéry oguague ojapo 500 años ñande rekovaikuepa hague, ñande reja peteĩ mboriahu'írami ñande reja hague, ag̃y peve ha'érami oho oime. Teñaẽma ndajapái jaikove'i poteri. Ñande Ru Ñamandu remopu'ãmoramo, ropu'ãre ore roporai'i, rojerojy'i, roiko hag̃ua'i, ore ra'ykue'i roikuaa porã'i hag̃ua, roikuaa'i rupi oiko porã'i hag̃ua, rojeka'i ka'aguýre, mba'epiáre roiko porã'i hag̃uáre, rojerure'a rupi roporai'i, rojerojy'i. Che Ñanderuaéma ko yvýpy chemboapyka imboyvýramo. Opyguara'írami aéma rire ha'ekue arojapychaka añete rupi. Che aikuaa mba'e mba'émapa ojepacha ñande rérape, mba'e mba'evépa ojepacháta, oikóta che aikuaa Ñanderúgui. Ñanderuaéma che py'arecha, che py'a rupi omoesakãramo aikuaa che ha'eremíva. Che ajerure añetẽngua che mbarete ame'ẽ hag̃ua kyrỹinguépe. Jurua rováire omba'apo guapy añetẽnguare ipu'aka jogueravy hag̃uáre che ajerure ame'ẽ fuerza Ñanderu, ñane ñe'ẽkuéry toipytyvõ Ñandévy. Che peteĩ mburuvicha py mboro'yve'íramo aĩva'e che rekuaápy tekoa arandúpe. Mbytapy oñanduvéta pe mbytýpe. Sorry. Ore ore retãkuéra rojou'iva'e roima'ĩ'iva'ekue pavẽ pavẽ'i ro'u hag̃ua rami rojou ndoatái jave ka'aguy rupigua. Ág̃a katu oatapáma orea'i rojou hag̃ua ndoroguerekovéimagui katu jejopy rupi oroekáma ruakuéra rupi rojoupota'íma oro'uva'erã repyra'ĩ plata'i ramigua romba'apo juruápe opaga porã'íramo ra'ỹngae'ỹ. Ramói ore rekombo'e hague rupi aéma ore roiko yma ore roikuaa mba'eichaguápa ndorojapói'arã mba'eichaguápa ndorojaukýi'arã yvyra ndorojayariveivéi'arã ore remikotevẽ rupiete'i rojaya'arã yvyra oropirajopói yvy voi ha'eveharami peve'i rog̃uenoẽ'arã norog̃uenoẽ reta rive vai'arã. Kóva ha'e guavira, ore rembi'u'i avei. Kyrĩngue pavẽ'ípe omoĩva'ekue avei ore Ruete, kyrĩngue rembi'urã'i. Káda áño avi'a orevýpe. Ko'ág̃a yvyramo'ã pu'ã hye rupi atýramo kóva oporomboy'u ipire rombo'i rombojy mba'ekuépyma roipohãno. Ko ka'aguy'íre oĩta atúva ño'ĩra rojou'íterigui upéro amba'e ta'ytetu ramigua guachu ramigua katu ndaipovéima opáma ka'aguy juruakuérymíma ja mbovýma oheja ka'aguy ramo ohekávi lugar tuichaveha opa ka'aguy pecha pecha'íre ja ndaipovéima ndorojoukatuvéima rogue'ẽrã vicho ka'aguy rei ramo nga'u ha upéi ave ag̃y monde rojapóramo ndaipovéima vícho ho'ava'erã onemondépy. Juruakuéry mímo ja alguno ojuka ha'ekuéry ho'u hag̃ua ha'eramigua ha'erami opa ovy'avi vicho'i oregui. Juruakuéry ore yvy mbyte rupi guaperã omoĩ hape juruakuéry. Ha'e mba'ereire'ípe katu omondyipa, omboechaetepa. Ha'e ore ra'ykuéry katu camión jepe ojuka, ore rape rãngue rupi jurua rivéma hape. Pues a veces rovendese, a veces 2 o 3 semanas no rovendéi ni rosufri ni ñembyai todo, mba'eve ndoroguerekói todo rosufri, a veces de suerte peteĩ canasta rovende ja pero no ndoúi ore upe. Ore mbyakóri otra cosa no guerekói, solo artesano, todo eso. Cualquier, algunos maricá, algunas cosas ijou, pero pescado, algunos sí. Upéva mante orekuéry mbyakóri ma ndaikatúi plata voi reikuaa ndaikatúi ore mbyakóri reko. Ore roikuaa yvy porã rupi ore orerekua'i Oroñangareko añetengua rupi ore ra'ykuéry ikuai'i hag̃ua. Ñe'ẽ ñe'ẽ yvateve'i va'e ñe'ẽngyry'i ramingua okakuaa'i hag̃uáre orojapychaka. Ha'éva orojapychakágui katu orevýpe orembopu'aka va'erã ñe'ẽ ñe'ẽngyry'ikuéry ñe'ẽkue'i. Dentro de la comunidad funciona una escuela bilingüe e intercultural. Tenemos 90 alumnos, trabajamos en conjunto 3 maestros blancos y 2 auxiliares bilingües que son guaraníes. Tujakue'i nda'ijayvúi castellano-py, nda'ijayvukuaái mba'ekuaapy, noĩteri jave teri ha'ekuéra ñembo'eha nda'ipóiteri jave hikuái. Orojou porã ñembo'eha ore oroikuaa hag̃ua juruayvu. Ore juruakuéra imbaretevégui jepe ore ndoroipotavéima ag̃agui juruakuéra opyrõ orere. ¿Qué día hoy? Martes, ¿cuánto? Martes 18 de abril de 2006. Mba'e abril-pe? Segundo año, ¿y? 0, 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Muy bien. Una suma a terceros. Pero primero van a copiar esto en el cuaderno, ¿eh? Sí. Pa ver, comparar hasta segundo también. ¿Cuál? Para fecha, ¿eh? Vaichagua ko'ẽ, ¿eh? Ko'ẽ. Mboy? Mboy ko'ẽ? 2, 3. Ko'ẽ, ko'ẽ. 9. Dieci? 8. 18 porã. Apy ovy'u meme, apy pytã apy ijupy meme. Apy kuarekuawy. Ha nde, Ricardo? Kirirĩ, kirirĩ. Péicha, péicha. Círculo, vorokerami. Eikuaápa? Bueno. Pavẽ porã. Apy oguereko cucharita, nda'éi puntito. Eikuaápa? Bueno, vamos a poner agua también. Está plástico la... Che, sí. Kova'e vorokerami eikuaa. Kova'e tria... A ver. Iju. Iju. Iju embojápy. Como esta escuela es de jornada completa y tiene que dar desayuno y almuerzo, y bueno, merienda, tenemos una asignación de 40 centavos por niño. No, todos los días le damos carne. O sea, no mucha, por un pedacito de carne cada uno, porque ponemos en esa olla para 80 chicos, ponemos 4 kilos de carne. La mayoría es la única carne que come es en la escuela. No tenemos sanitarios, ni para los chicos ni para nosotros. Un comedor o un salón o un techo para que los chicos puedan comer dignamente cuando llueve, porque hay veces acá en Misiones vienen muchos días de lluvia, llovizna, hace frío. Es decir, las escuelas bilingües son bilingües o intentan serlo como acá, dependiendo totalmente de la voluntad de los docentes. El brindarle una posibilidad de que ellos puedan capacitarse tal vez es una manera de que en el futuro ellos puedan defender un monte. El monte es oxígeno, es vida para el futuro, es el contenedor del agua para el futuro también. Ha upéi che apy kyrĩngue mbo'eárami avei aiko kyrĩngue mbo'ea. Cuando nosotros vinimos acá a empezar con la escuela, algunos chicos ya sabían leer y escribir, sumar, restar, todo. Y lo había hecho Nicanor con Benjamín. El auxiliar es la cultura viva dentro de la escuela. Orale che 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 ayuta peteĩ ramombe'úta pero pende pe adivinánte mba'eichagua letra-repa che mba'e letra-pa iñepyrũre peikuaápa. Prueba che pe primera parte che amombe'úta alguno animalito réra, alguno animalito réra mba'eichagua letra-pa pende pe adivináta. Ha'éramo gua guachu. Ha'éramo péicha che guive mba'e letra primero opyta guachu guachu. G G. Eh? G ha upéi U. Upa. Muy bien. Che. Mba'e ofalta guachu hag̃ua? Ha? Ypa, ypa ijapopy mba'épa? Eh? Apy okuera una sílaba guachu, o sea, apy. Guachu. Eh? U. Bueno, pe adivina. Ha'evete, ha'evete, gracias, adivinaron, eh. Apy hag̃ua mba'yguéra tapéreve. A. A oĩma, A oĩma. A. Eh? Ha upéi? Y. Bueno. Y. Y. Entonces apýpe he'i apy. Apykachu hag̃ua ñamba'eichagua ñamoĩta ka, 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 bien, ka. Mba'épa okuera ka reve? A, apyka, Chu. Chu, che, bien, bien, che, che. U, apykachu. Apýpe he'i apykachu. Apykachu. B. Ah, B. Ah, B, B, bien. N, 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 N. Ah. N. N, upéi? Y. Eso. Oĩny. Cada vez que ndeaupa, upéi reserra peteĩ puntito upéi kuaápa. Oguereko puntito. El rastrillo hay que conseguir que le Ko ore orea'ỹgui avei orekuéra ñe'ẽkuéra orepytyvõramo upéicha orekuái no ro'a'ĩ péicha njuruakuéra rovái rupi ore ore oroguereko ore oremoirũa'i opygua'íramo oĩ'akuéry ore ore reko oikuaávi rupi orekuéry noroñentregarivéi noroñentregái rokuapy rolucháne hasta ñamanoete peve hasta que ñaneramoikuéry avei olucha okopyhaguéicha omano haguérami jurã un momento ñamano natẽi rolucha ro'e orekuái orekuái jovenkuéry péicha orekuái. Ndaipói ára, ndaipói sábado, domingo, ni año ndoroguerekói oĩrõ jepe ndoroguerekói do cuatro estación ko mba'e ja'erã. Ko imemby'íva imemby'ímapa oikuaa hag̃ua jasy repykuaa mba'eko ñande rekópy kuñanguerekópy peteĩ jasy siempre ndohasarivéi imba'e'asy oguejýrõ katuetéma ha'eva'erã ha'e peteĩ jasy ohasa rive ja imemby'íguima ipuru'a'íguima yro'y opáma nda'yro'yvéimaramo oñendúma guyrakokue ha'eva'erãma ore roikuaáma roñotỹ hag̃ua yro'y opáramo ja roñotỹma opaichagua temitỹ'i ha'égui katu ñande ru tenonde omoĩva'ekue rupi oromboerypotáma kyrỹigue'i oromongaraíma oromongarai avei oroñotỹ hag̃ua'i oromongarai avachia'ỹi'i chanjaura'ỹi'i opaichagua mba'e'a'ỹi'i romongarai roñotỹ hag̃ua opu'ã porã'i hag̃ua orevy. Ág̃akatu ha'éva guyra juruakuéry rivéma omomba. Che ojapo ko kyrỹingue'i kyrỹingue kuñangue'ípe o ombojegua kuñataĩngue'i ojegua ha'éramo ombojegua pa'i. Avaku'ipe havepy mojykoi upe ojapo. Pechagua kuñataĩngy mona ñimbe guinevy jare mona ñembojapa. Ndojacheiete ouete. Juruakuéra omoĩ teko'ã ha'ekuéra ojapurarei reve. Ore katu aramie'ỹju ndorojapurái. Ore roñemboaty ore rekópyvy pavẽ pavẽ ore ayvu. Ha'éramigue añete tujakue'iaéma oikuaáva'eramo. Tujakue'i ayvu reve meme'i oĩ peteĩ ramerive'ícha. Marupipo mboyvytu'ítyra'e ñane remiandura'y reranga'ỹrive'íma mirami jajekuaa jepe'áma añete ñande rumbáre ikatue'ỹvéma ñande rekorã'i oĩanga katu'ĩ araka'e riréma ijapyre'ive'ígui jepe ñande rekorã va'ekue'ekue'íre. Ñanemandu'a porã peteĩteĩ poteritere'i ha oĩma to'e togueroechakãuka porã'i ñandévy pe karaikuéry kuñakaraikuéry. Añete como persona reíma rivy ñande aramiete ndajaikói jepe kecha ñande va'ekue ñande ñande remienduño kuaapyárami reño Omoĩ peteĩ hendápy ja'e arami mba'éicharapa ñande oĩ ñande ra'ýpe ñande yvag̃ua tamoikuéra oĩva ñandekuaa iporãve sino peteĩ tipo organización vy'a rekópy ja'e porque ha'épy ñande yvýpe ñane organización. Entonces che che reívy aĩ aime péicha Ñetratando pende mba'e mba'e peje'i voi ajapo mbegue mbeguekatúpe como mba'eveta cosa nakomprometeséi bueno oñeguáko ajoupáta amoĩmbáta ko gratis oĩ jepe que sea alguna parte ayuda añeteguare que sea trabajo oĩmbo ikatu aramiguare jajapo jope Aramigua migua'i javi che ko tiempo pues aprovecha hag̃ua iro'y jeýma ndañapu'ãi che che ave angeiramo entonces por ahí jaaprovechave pe chakui jave ñañemongetave hag̃ua pe aguantave por ahí ka'aruetevéma jahuga hag̃ua ko ore roñemongeta alguno reve kuri ojapo hag̃ua partido pero como pende pejupávari che aiko partido rerive che karanguekuéra javýnte javi che tekotevẽ añeteguarévi atoma upeichagua decisión porque para eso pues che che legiario va'ekuéri che napenairei mba'everéramo lo mismo che napombovale kurive ni che upéma ndavale entonces parive pepensa pe ovy'avi pende pe cada uno pepensávíramo che añoirive apensáramo ndovalemo'ãi. Claro, mira, miñói ñande kuaiguyra'ẽ pyrevéra que sea mbeguekatúpe ñande reko ndajahupytypái jepe ha'éma térã añóramo opaichareivétama merami tujavi. Pe jepopete ñónguagui. Ore tujakueve'i, ijyvatekueve'i, kunamingua ayvu re oñe'ã'i va'e oroipota kunumingue peñe'ãmbaete ayvumi perekomi hag̃uáme. Penderehe ore rojeko roime. Mirami kunumingue'i kuñataĩngue'i pendekuaáiva rejúma ore rojeko ro'y. Che por lo menos ha'érami ajererekomi. Che mitãrãi jave alégrame peteĩ diario-pe peteĩ che comunidad ndaikuaái jeko mamoeteípa. Che peteĩ comunidad oguapypa óga ijave, choza ijave oguapypa policía-kuéra, gendarme-kuéra oike ojapo atropello omoñamba ka'aguýre. Oikuaái como tres, cinco días por ahí kyrĩngue ka'aguýre novavéi comunidad-pe porque ha'érami ojepasáramo karambo'e. Avei ñaecha karambo'e che mitãnte jave aguíma voi ha'éma pyja che arekóma. He'iarãmi che akãme, che korasõme astudia hag̃ua peteĩ léye. Dentro de sociedad, sociedad mbya'érami oĩ'aepy justicia añetegua'érami. Jurakuérami oĩ'aepy ore ndorojúi roescribí roiny. Sino que palabra roĩ'akue ja ore palabra rocumplimos. Oguereko por lo menos autoridad py roguereko cacique, roguereko pygua, roguereko. Entonces ha'ekuéra omba'apo peteĩ justicia real, pero oralmente concreta. Arami katu anyremaña'e orekuéry, orekuéry mbyameméry roñomboachipavepáma voípy, pero aramiteĩ ojavýramo ojekatiga'ígui jepe oñerekombo'ereve aépe ojekatiga. Aramigui ikatu hag̃uáicha ojekatiga'i rire oñeme'ẽ cuenta ovy'ag̃uarami, ani ojapo jeva otra vuelta ha'ekuérami rive sino que oñamejora ovýramo ivida ojapo vai va'ekue. Entonces oñamejora ovýramo a través de iárami de enseñanza rãviapy oĩne nda'éi ojavy va'ekue reru rembopítemari remomba'apótemari rive sino opaichatemari rejapo ivídare. Ore ndoroguerekói rombopara va'ekue, oroikuaa va'e ayvu año'íma oroguerekói. Ñande Rúpy, Ñande Ru oiko mbove mbove, ñande ndajaikói. Ñande Ru maépy oiko ha'éma ojerayhu va'ekue Ñamandu Ruete ja'eha ñande tenonde, ñande Ru Ñamandu Ruete tenonde. Ha'éva'ema ñande jaikuaáramo jaikuaa'ỹramo mba'éichapa oikuaa ndajaikuaái, ndapeikuaavéima ag̃agui nga'u ndajaikuaavéima ymáramo ko omombe'u raka'e ñane ramóikuéry ramo jaikuaapa raka'e ag̃agui nañahenduvéima pymíramo yma guare guarére imandu'áva nañahenduvéima. Ipopyte ha'éva kuaray meme, kova'e kuaray meme, kova'e, kova'e hesakãmba jeporãsérã ñande Ru hesakãmba rei va'e. Ha'évo opu'ã ku'íma vya'e, ojapychaka ojeupe mba'éichapa oikóta. Ha'e a'i ndoikoséi upéva. Ha'éguima gua'yrueterã, gua'ychyeterã, ha'e opopytéguima oikuaa ombojera'i hag̃ua. Ha'épy ombojeraypy'i, ombojeraypy'ívy karai ruete ombojera. Ha'égui ombojera jevy Jakaira ruete jevy. Ha'éguima Tupã ruete. Jakaira Tupã ruete ombojera. Ha'éva'e, ha'éva'ema Ñanderu ombojera, ojeramigua meme. Oayvu, ijayvu, Ñanderu ayvu ombojoja. Ha'ekuéra oñe'ẽre, oñe'ẽremo oguereko gua'yrueterã, gua'ychyeterã oguereko. Ha'égui maépy ko yvýpy oyvyruparãrema ojapychaka. Oyvyruparãre ojapychakámagui ja'e ojoújuma mba'éichapa yvyrupa yvy oñono hag̃ua koropi. Yvyrupa oñono hag̃ua oikuaámagui ha'e ha'e guetãgui voípy ogueru yvy. Péicha opoípy omboapu'a'i eru. Ou Ñanderu tenondegua ou pindo pindovy iaramingo omopu'ã. Omopu'ã péicha. Omopu'ãguima ha'éva'erãma péicha yvy'i ogueruva'ekue ombojera'i ombojere'i péicha. Ha'éva'ekuéma Ñanderu opyrõpyrõ'i yvy. Péicha opyrõpyrõ'i pyrive'i ombotuicha yvy. Ag̃y yvy ipy hag̃ua ijavivéramo ombotuicha. Ha'égui maépy yvy oñonógui ja'eporãse ra'ãngy rúne ja'eáramigua. Ha'éva'ekue py oñepyrũ raka'e. Rokarukue nomba'apovéi ja okay'u'i ojutama guetãme. Ha'émi Tupã omboúma Ñamandu mba'e'yárema gua'y ojokuáivy ramo tero yvýpy juruakuérype ko mba'e. He'ívo ombou ichupekuéry ae ombou rire jepe alguno ndogueroviáivy oayvu ña'ãrãngareteĩma ombou juruakuéry oayvu. Péicha yvýpy ikuái rire jepe gu guete'amba oupity ju hag̃ua iáramigui ohekombo'e hag̃ua ra'ỹeteĩma oúrõ jepe ndogueroviái, ndogueroviapái. Algunoete'i oguerovia'i rake. Che pastor rupi oiko Colombia are, are'iete oiko por ahí añevangelizar, o sea, añeconverti rei un tiempo. Ha'e que ha'emirei pastor, o sea, nde nanerandúi ndéi sino que a veces ivaijarei jepi che trata rei menos rei jepi a veces. Ha'e rupi che aheja aiko Colombia. Upéi hasta ahora que ahechángo péicha heta coreano kuru'u jepi ja ou oguerapa péicha kyrỹingue oguera a veces ko ñandu jajeipávo jepi imandu'áramo péicha kuevéguima kyrỹingue opuka jepi tyrymíngue pe pende mbyakuéry pekarumi peka'a pe ni napemba'apói ha'érami ha'érami pe ñande trata. Che ko añete ae py nda'ái ae py iglesia pi ndaikuaái ñande jurakuéra ndaikuaái urive py ndai che nda'éi amboyke avei jepe ndai. Che ajerovia che karaikuéryre añe'ẽ py ajerovia che retãrakuéryre raẽma ajerovia che urive py ndai. Pavẽ karaikuéry kuña karaikuéry ikuaái javi ahecha'ỹva javi'ípe che aikotevẽ reie'ỹrema. Che mbovare'aéma imbovare'aéma ko ipu'akava'erã che che ra'ykuéry arekopa'i hag̃ua amongakuaapa'i hag̃ua arupirive aikóva urive py che ndaijurakuéry rupi. Kue'i domingo aja. Ha jave imandu'a che papápe che mamárema. Ha'éva tiko che ndachegustaive kuri. Oporandu mamakuéry ndói pe papakuéry ndói Ñandejára ndoikuái manóra infierno py listo temarive otratanga. Arami pya'e otrata temari nda'éi solamente che mamápe ni che papápe sino cualquier uno que ndói Sin que oikuaa ndokeréipa sin que urivéma pya'e rami jayva ha'éngo peteĩ discriminación ñande ñande vida-pe che che parte guive. 10:30 arrancamos arriba. Mba'érami ore kyrỹingueve rojo rojoguera mbo'e cosa ore ndoroikuaamo'ãi avei por más que sea lo lee, lo escribí, avei teĩ pya'éva en el medio aramigua pyru roike teĩ che avia nda'e'ỹi ave pero che upe teko noĩreíme rami naechakãime rami che upe mba'eve mba'eve amombe'u va'erã ha'etéko che ñe'ẽ voi ndoikéime rami upe iglesia pya'etéko ndache ayudamo'ãi ha'etéi rami arresaime hag̃ua nda'éiko he'iháicha Amboykére avei pastor-kuérape, ndaiko che ndaroviáire sino amalisia che upe mora'ỹ'a'íramo rive che arami. Opy, opy aépy ñande ñane ñe'ẽ oĩa ñe'ẽkuéra jekuaa ñande ropy ñande Ha'érami tiko ñande ra'ykuéry jepe a veces o kyrỹingue rive pya'e kuri o. Pan che jugo'i ome'ẽ amo rive pya'e ñande ñande kuéra katu ñande jaikuaáma py mba'erãpa jaáta ha'epy ja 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 anýma voi py. Ndogueroviái, nokomprendéi, ndoaceptái porque kuéra iporãvete voi ha ñande kuérape katu itrucho, templo trucho pereko, rezo trucho, ndapeikuaa iglesia, qué sé yo, pende peñembo'eáko peteĩ trucho nda'éi Ñandejára reguáitema rive pya'e muchas veces. Nda'evéiramo ñande te un poquito ñande ra'ykuérape ñande kuéra jajokove'ímíramo Chembojepy'apy voi ko comunidad-pe ha'e ko iglesia reko. Chembojepy'apyete porque ñande ra'ykuérape la oguaípy. Ñandevýpe ko principio oĩ vaírõ jepe nañapenái, nañapenái causa ñande ra'ykuéra ha'érami oñeacostumbrata ta opa opáta péicha ndoikuaaveipáta guekorã'i va'ekue mba'eve. Aramingua che año guive apensa imbeguekatúpe que sea por lo menos peteĩ hendápy jarekóma javy'a kyrỹinguépe jechauka jepi hag̃ua oĩramo que sea lo mismo rive jepe ogavaikue ñamoĩñógui matiku imoĩmíngu aramiete jajapóramo rekueréicha upéramo ademostrariaétema hag̃ua pavẽtema rive jaju ñañemoramingua ipykarumaramo che iporã jave jepe peteĩ Ko ñande reko he'i avei. Peteĩ kurive jepe ñamoĩ opyramingua'i. Pende pende guapy cheupe ndaicheupe g̃uarã rive avale ag̃ui sino peteĩ gente pueblo-pe ñande retãrakuérype aremiguapy che ajopy aremi che aestudia che médico médico che no doctor py importante imemby'akuéry ndo ag̃ui por ejemplo ni ñe'ãpýpy doctor kuéry ndoi mby'ay na'épy plata ỹrete oipotáramo oñomboachyve oútema rive oúta ndopagaitei. Jurua nanepoano rive che mo'ãi. Ha pe a veces juruakuéry ou mby'áramo guiepy ndouchéi ñande ky'are'íramo sino ñanandeukuaáiramo ñatĩramo aramoguiépy ndouchéi juruakuéry mby'áramo rive. Che che ha'éramigue pomondouka pestudia hag̃ua juruayvu peikuaa hag̃ua juruayvu peikuaa hag̃ua. Ha'e ja'u jave ñande jaiko jave ñande ru ñanembovarere ñanemanda cualquier sonsera'y villakuéra. Pero jurua mba'e achy ma'erendúrõ katu katu jurua pu'ãma terekuéra katu ag̃a ha'érami ja ja jurua ũai mbaremamo jurua mba'e achy jepe oguáma ñande. Jurua pu'ãme g̃uarã g̃uarã pende pestudia va'erãma peikuaa mba'éicha ja'úpa jakuéra. Ag̃a ka'aguy ndaikuavéimaramo péicharivéima iko, ajechavaíma, ndacheaói ni ndachesapátoi, peichagua'iaéma iko. Che ra'y retáma, ndachepu'akavéima, ni namboaopavéima. Apy che amba'apo techãi ñangarekoa. Ko'ág̃a reju ñepoano cada día ñepoano ñepypyra poano nome'ẽi ndegue'ẽnako. No. Entonces upéva reju. Ore yma orekuéra meme'i orekuái mba'easy ndoroguerekói ndoúi orevýpe. Ore ore rembi'urã va'ekue'i aéma ro'u rupi mba'easy ndoúi. Ka'aguýgui heta mba'e rojou ore poã ore poarã va'ekue'i roipoãno. Ha'égui katu juruakuéry ou ka'aguy omombámaramo katu poã jepe oastáma ou orevýpe. Ha'éramo ma juruakuéry mba'easy rivéma ore rerovýramo jurua poã raẽma roiporu. Mba'eko ore rekuague'i rupi aéma py juruakuéry oñemboekuaapa tetã ojapopáma. Ha'érami roikuaague'i rupi ikuarahy'ãrã'i ore kuarahy'ãngue'i rupi ha'ekuéra juma'ỹi ikuarahy'ã'i okuepy. Oúkuri peteĩ mborochy mokõi mitã reheve, oguerekókuri ijuku'a ijeroviremo, bueno, oñecontrola salita-py acontrola hag̃ua signo vital, ipirerakúramo, ijuku'avéramo, ijopyvéramo, solamente hospital-pe, ndaipóri pohã, ndaipóri elemento ko'ápe atrata. Py comunidad py hachýrema tiko tanto ndaipói medicamento tanto a veces orreceta médico kuérte ndaipói porque ndoguerúi pypu'ã tanto ministerio-gui ndoguerúi pu'ã muy difícil rei che ndarekóingo elemento tanto medicamento ha'erami rei chemby'áramo rivégui py'apy ndouchéi a veces che bueno ndaikuaái jave aje pero ahecháramo gua'erami jajerurétei a veces ndoúi mby'áramo rivégui py'arami ndojaposéi rei. Bien, ¿cuántos chiquitos tenés vos? Primera vez. Es la primera vez, el primer embarazo. Bueno, ¿cómo es tu nombre y apellido? ¿Eh? Fue. Velázquez. 16 años. ¿Nunca estuviste embarazada? Bien. ¿Te acordás cuándo fue la fecha de tu última menstruación? Nemandu'a último así. ¿Qué día de noviembre? El 17 de noviembre. Bueno, ese fue el día de tu última menstruación. 17 de noviembre. Bueno, tu bebé va a nacer más o menos para el 24 de agosto, ¿sabes? Fecha probable de parto, 24 de agosto. Estás con 21 semanas y 4 días. Tiene 25 centímetros de altura uterina, ¿sabes? Corresponde a la edad gestacional que tenés. Bueno, está perfecto. Entonces el próximo control que tendrías que hacer es del odontólogo que te vea los dientes, ¿sí? Para ver que estén en correcto estado, que no se vayan a carear, que no se vayan a picar los dientes, ¿sabes? Eso tenés que traerle por el consultorio de odontología, ¿eh? Eso es importante también. Y el control periódico tiene que venir ahora, este es el primer control de ella. Tiene que volver dentro de un mes a controlarse, ¿sabes? Mba'éiko 6 meses mene guereko ojerevicha'íma rãnguepy ha'e caramba. Araukáma rãngue ajepe plata'i ndajoe'ỹ rotarykuéry ndoúiramo aipy ndachaukái ajepy'apy aepy che caramba. Che memby imembýramo ajepy'apy vai arami amboachy vai. Che ajau rire, rire hachy. Hachýramo che che ajepe jave aĩ mama ndaipóri. Mama oúma pykua amombe'u. Ha'étiko oo maestra-py ou hag̃ua. Ou ou ouvare'i oúramo oúramo hospital-pe. Che rupive oo katu che jarýi chemoirũ hospital-pe. Ha rire ha rire rog̃uahẽramo ndachyvéi. Ha rire ko'ẽngue py mbyte je'áramo jave machy. Ha'e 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 katu oiko hag̃uáma. Oiko hag̃ua rire ha'e jave oiko ha'égui ha rire oiko rire oikove'írañe la pyhare ko ha'e jave ko ndaikovei ndogueruvéi opytu'u. Maepy'o doctora kuréapy mba'erypy he'i porãndéro kirirĩremái Kirirĩremái oikove ñanimo oikora'e he'ijupy doctora kure. Aipota aikove yvy'áme chete voi ajejey Yvyrive ha'e ha'e che urive pya'eve ha'eve ño'i aje oimi ha'e jepe ndere ama'ẽgui mba'eve aiko ndaipotái py ndeju nda'eveiete reiko reiko porã'i ne memby ha'erami ko'itẽi ha'e arami. Jurakuerikuái roju rohecha juraku rupi imonda kopy jave roju ha jave te'i rumbo romopotĩ roju rohecha ha upe juraku rupi bueno jurape ore pochy hegui jave roju rohecha ramo rivéma katu juraku parave naimondavéiño. Amenda imembýre amongue py'a amba'apo juraku rupi aju fin de semana kuaño'i. A ka'aguýre kuareve'i a ama'ẽ ka'aguýre rumbo rupi a romopotĩ hague rupi a jurakuéry jahechápa ndaimondái aramia rupi a jave py'a Albina aju aju karu'íma aju ha'emína ndaipo'ái chepochýre ndai ama'ẽ hospital-py ndacheplátai opi hospital mombyrýva. Bueno, avy'a péicha ou avei apy ñane reindy'i omba'apóva areíma ñande jaikove apy. Primero ñande jaikuaa hasta yma che rypy'y omba'apóra ñane che mandu'áramo ag̃y peve ha'e siempre ndoumemevéi jepe ou jepi a veces ñaikotevẽva rupi ou avy'a che aramigua che upéi chemombarete avei ko'ág̃a péicha ñanemombarete avei arami siempre nañaĩ ñande año'i sino que siempre ña ñandereve omba'apo ñane ome'ẽ fuerza heta mba'e oacháramo jepe ñanepytyvõti ñande katu pe jalibera heta cosa mba'e importante va'ekue escuela oñepyrũ hag̃ua mba'éichapa yvy ñakonsegui hag̃ua iseguro hag̃ua jave ha'e voi olucha rire katu che arovy'aiterei hasta ame'ẽ chupe peteĩ alegría che avy'a. siempre jareko fuerza como siempre, cada día más. Nosotros también estamos acá por ella, así que siempre le agradecemos mucho. Y bueno, ahora tiene alguna cosa que contarnos también sobre el tema de los últimos robos de madera que hubo en la comunidad. Lo primero era hacer las denuncias, no solamente aquí en Gendarmería, sino hacer también en la policía del Dorado y también en Ecología. Cuando vean que roban hay que fijarse qué camión es, hay como que identificar la persona que está robando. Sí. La matrícula, la patente del camión, el tipo de camión y si es posible, quién es el maderero. Cuando entregaron el título de propiedad, entregaron un excedente fiscal que es una tierra muy larga. Son casi 20 kilómetros de largo por 3 de ancho, que ya los animales empiezan a faltar porque el animal no sabe que tiene que andar así, está acostumbrado a tener todo su terreno, se empiezan a morir, empiezan a faltar los animales. Hay que pensar en un futuro cómo ustedes van a aprovechar su tierra, pero si les roban también el poco monte que queda. Poco antes de que se provincialice Misiones, en Buenos Aires, siendo todavía territorio nacional, en un club, seguramente con el gobierno de turno, se reparte la provincia entre grandes empresas madereras. Y se reparte como una torta, ¿no? Porque va desde el río Paraná al Uruguay, hay propiedades que se reparten así, que cruzan la provincia. Los que todavía en este momento son de 200.000 hectáreas, 100 y pico mil hectáreas, 60.000 hectáreas, y todos están sabiendo de que se compraron, se vendieron, se donaron con todas las comunidades adentro. Creo que la apuesta de ahora es a los pocos espacios de monte que hay, digo, porque en este momento de lo que era esta selva paranaense queda un 5%, que es lo que es la biosfera de Yabotí, o lo que puede ser el pequeño espacio del corredor verde y la zona ahí del valle de Cuñapirú, poderlos conservar. Porque ahí sí las comunidades lo que no encuentren acá pueden encontrar ahí, sobre todo de remedios o de otro tipo de cosas. Y todos los 19 de abril de cada año recordamos el Día del Indio Americano. ¿Peikuaápa? Bueno, ¿qué quiere decir aborigen? ¿De quién estamos hablando cuando decimos aborígenes? De nosotros está diciendo Claudio. Sí, está hablando, sí, en realidad de los aborígenes quiere decir origen, originario del lugar, ¿no es cierto? Primitivo morador del suelo, dice en el diccionario, sí, primeros habitantes del suelo. Entonces, cuando decimos aborígenes, está hablando, sí, es cierto, de ustedes, de los guaraníes, de los collas y muchas etnias que hay acá en América, ¿sí? Porque fueron los primeros habitantes en este suelo antes que llegara el blanco. Ayer apy oexplicar a mi maestra y Rosana. Ápe katu ja oĩma semana de los pueblos indígenas ag̃ui ñande jafestejarami cada año. Entonces, qué interesante, o sea, muy importante terei ko ñande ára. Ñande ko ára ñande porque sociedad-pe ñande jahechaukáramo ñande reko. Mba'éichapa ñande, mba'éichapa ñande jareko ñande propio jarami valores jarami ñande mismo ñande vida-re. Entonces, napeñesentíra kyrỹinguéi como tipo menos jarami que otro, otro kyrỹinguéi pendegui blanca-gui, por ejemplo. Gui ñande jareko peteĩ valor ética muy importante. Jareko peteĩ religiones muy importante ñande, jareko peteĩ cultura muy importante ñande, jareko peteĩ idioma muy importante ñande, jareko peteĩ educaciones muy importante. Oñereconoce ñande valor, oñereconoce ñande, ñande espiritualidad, oñereconoce ñande estado mba'éichapa ñande ñaĩ. Porque ñande muy importante, pende muy importante, pende diferente. Pero siempre, siempre o, ña, ñande, ñande como intruso, ambuekuéra sociedad blanca yma guivéma. Pero ani, ñandekuéra inocente, ha'ekuéra piko ou ñande ivadi, o sea, péicha ñandekuái hag̃uárami. Ningún momento rema ñandekuéra ñanemboriahu va'ekue, naturaleza py riqueza jareko va'ekue. Ág̃a katu ñandedestrui. Ág̃a piko péicha rive ñandekuái hag̃uárami. Pero ñandekuéra más nañatĩra, más valor ñamoĩra, jachaukána pueblo blanco-pe que ñande peteĩ persona, que ñande jareko peteĩ abuelo oguereko sabiduría, inteligencia. Muchas gracias me apy maestra-pe, apy maestra Daisy-pe, maestra Roxana-pe, maestro Rodolfo-pe, pende auxiliar-pe. Muchas gracias por el tema de que ome'ẽ mucho valor ñandéve jajeexpresag̃ua apy ko escuela-py al menos ome'ẽ mucho entrada ijarami ñande ko escuela-py al menos ñande jajeexpresag̃uarami valor ñande jareko'arami pende pereko valor ha'éva es muy importante rima ha'ekuéra. Ñandekuéra tu ñande reta ha'ekuérima. Ñandekuéra tu ñaĩ como como 100.000 por ahí rima ñandekuéra koropi ñandekuái ha'ekuéra. Ág̃a tiko ñaĩma 5.000 mba'ére ha'érami. No puede ser py ñande retaimi oĩ ág̃a 5.000 reju ñaĩ, mboy'íma ñaĩ. Alguno oguereko la culpa ha'éva. Mava'e nda'e oguereko la culpa ha'érami péicha ñandekuái hag̃uarami. Alguno oguereko la culpa. Pero kyrĩngue ipende, ñanembareténa, jaseguína. Por más que jaestudia, por más que ñaĩ, siempre ñande nañanderecharáina ñande pueblo-gui. Avy'aete che ndavy'áire ñe'ẽkue che caramba. Che ramoikuéra jechauka ñemongarai che ñemongarai chemboery hag̃ua je'áramo. Namo aguapýramo karaikuéra che ñe'ẽ voi noñemombe'úi nandavy'ái che. Ha rire ára ha'éramo oiko tuichave'i yma jery'iño rive nako che ramomi ha'erami'ỹra che ndajeroviái chevýpe va'ekuevýko che. Ha rire che cheg̃uaig̃uiete aikuaaete'íma jave ma'ẽpy chemboery. Ha rire chemboeryete'íma chemboery katu ja ha'éramo ma avy'áre che chereryete'íma pya'ereko ha'éva katu cherery che avy'avai arovy'avai cherery. Ha'égui ta'ỹi aikove ata cheg̃uaig̃ui aikovy che remiarirõikuéra mbyte rupi ata ndaguatave'i peve aikóna ha'eátevoi areko avy'aremapy che. En las comunidades indígenas todavía mantienen el nombre propio, el nombre propio que ellos le dicen Cherery y el nombre Chererá es el nombre del documento. Y ellos no, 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 al principio me decían, ¿cómo no vas a tener tu nombre? Porque yo le decía, me preguntaban y yo le decía Sandra Viviana Aranda, pero Nderery me decían así, los chiquititos, mis alumnos. Y ndaipói le decía yo, no tengo. Y no. Nde, entonces, y estaban ahí entre todas, ahí hablaban y se cuchicheaban entre ellos y decían, Yachuca Kyrá, Yachuca Kyrá, Kyrá por lo gordo, y Yachuca es un nombre, es un nombre muy, muy, muy religioso, muy mujer guerrera, ¿no es cierto, Nica? Entonces me decían, Yachuca Kyrá. La mujer guerrera gorda. Che cherery karai. Y mi documento pykatu, ¿cómo era? Luis Martínez. Che cherery mbyapy Verachunu. En documento, Marcelo Acosta. Cherera Veramini. Jeroakúpe katu cherera Santo Ramos. Che ko mbyapy cherery Jachuka. Jachukamini. Juruápe katu Lorenza Olivera. Vy'akuéry che rery Karaimini, Juruakuéry che réra Cirilo Fernández. Che réra ko karai Chunu Mbyapy, ha pe Juruakuérype katu José Fernández. Che che rery areko'aíva che rery Veramini ha Juruápe katu Rodolfo Chamorro. Che che réra Benjamín Benítez, che che documento DNI-py oĩva, che réra mbyete'ípy che réra katu Karai Tataendy. Che che rery Karai Tataendy, en documento Emiliano Benítez. Kuaray Guyra es mi nombre así verdadera. Y mi nombre en mi documento es Nicanor Benítez. Jachukarete jera'i mante ha che réra Juruápy Aramingua Mananda'ypy Germina. ¿Cómo quisiera ser como ellos? Viven felices la vida, el día a día, el hoy. Y yo veo que nosotros vivimos preocupados por el mañana, pensando por lo que nos falta, por lo que tenemos que hacer, y lo de hoy no lo vivimos. Esa parte a mí es algo que me impacta, que siempre lo digo, y de hecho creo que algunas cosas de esas las estoy incorporando, trato de tener eso un poco, porque si no uno no goza el presente. Nunca namokañy mba'éichapa oĩne che che raíz he'iarami. Aremetinko che che orgulloso rema por ser mbya he'iarami. Che nemahináo aẽngo peteĩ areko peteĩ profesión jurakuéry rombiavi. Ha pe areko areko capacidad gama estudia así que arekovéna pe areko profesión cualquier lugar ápy ape oĩgue posibilidad cualquier cosa ikatu ajapo. Yo quiero una escuela en donde el niño pueda, el mbya pueda salir capacitado, como que tenga la oportunidad de capacitarse como cualquier escuela de Buenos Aires. Que si quiere ir a la universidad pueda ir, pueda seguir. Yo creo que nuestras escuelas tienen que apuntar a eso. No puede ser que una escuela bilingüe, intercultural, la escuela de los aborígenes sea de segunda categoría, digamos, tiene que ser como cualquiera, como las del... Y nosotros tratamos, es decir, nos capacitamos y queremos para eso, digamos. Por eso cuando lo escucha José decir que quiere seguir estudiando y él fue nuestro alumno, ojalá pueda hacer. Para mí sería un sueño verlo a José, a cualquier chico de acá, que haya sido mi alumno, que tenga un título universitario. Claro, un sueño. Cheko juruakuéry jarami ha'ekuéry ipe'apátamo oregui yvýramo che nda'evéi vaívy aikóvy pyke añenómagui ajerure ñande rukuérype ani hag̃ua orere ojapo'i che ndaipotái ndareko achiche'ípy che membykuéry. Una vez nos decía un anciano que el mundo es mucho más rico cuando se tiene la visión de muchas partes. Y nosotros vemos que si esto se pierde, se pierde un foco de la gente para poder interpretar la realidad, para poder interpretar a la vida, si se quiere, porque al proceso de la vida, todo, porque ellos tienen su propia forma de interpretar todo, así como nosotros tenemos la nuestra, ellos también, y todo va cerrando. Y si falta un pedazo es como que se corta una cadena. Ag̃uíko péicha roĩrõ orekuéry péicha mbyakuéry orekuái ag̃ui yvýpy ome'ẽ haguéi orreconoce haguéi pyrãngateĩ jepe ko roĩ roĩny. Pero nda'evéimaramo ndoroikuaavéima mamópa roótagui ag̃ui'i peve ka'aguy'i oĩa'ĩpy roĩ riatẽigui jepe iporãve'i apy'ỹ voíma roĩ roĩny. Tuicha'ígui rei jepe oregutarami'ỹgua'ápy roikuaapota katu'íramo kyrĩngue oóramo ka'aguýre tujakueve jogueráramo ndaipovereíma ni ojuka'erã'i ndojouvéima ni og̃ueno'erã ipiráma oriverivéma okuapy. Pero ha'éva ome'ẽgui voi gobierno voi orreconocégui voi ipuku rivete ag̃uirũiápy tape jepe ipeligro ore retrã'i a veces ojeapi kamiõ ojuka ramingua javi ore upe nda'evéi pero roaguanta roĩny ag̃y peve. Oréma rosapukaiséma juruakuérape ore ma peteĩ tete porã'i avi hyéma roiko ko yvýpy roikuaa roñembo'e hag̃ua Ñanderúpe roñembo'e rojerure roikovy rupi pavẽ oikuaa hag̃ua yvy ajavive rupi ikuáiva oikuaa hag̃ua ore reko mba'éichapa oĩ roñembo'e añete tete porã'i vy'aéma roñembo'e añetegua Ñanderúpe orembarete hag̃ua orepu'aka hag̃ua oikuaa hag̃ua pavẽ ramingua avei ore mbya guarani. Roiporu.